Mae'r Llys Meirion yn arwain criw o gerddwyr o'r de i'r gogledd i godi arian ar gyfer ambiwlans awyr Cymru. Mae'r cyfanswm am ddifynu yn gyflym iawn. Fe ddaw'r daith i ben y fory, ac i goroni'r cyfan, mi fydd cyngerdd yng Nghastell Caernarfon gyda Sian Coffi, Lea Marian Jones a Dafydd Iwan. Cyngerdd mawreddog, cerddwn ymlaen, nos y fory ar S4C.